together and praise the Lord. One love, one heart. Let's get together and praise the Lord. One love, one heart. Let's get together and praise the Lord. Let's get together and praise the Lord. Let's get together and Hallelujah. praise the Lord Jesus. Ya to tale au pesela. Tana turai balene tao amataina tato sauninga. Watu fa felo istangata. To usuma tato pesela fa moltim. Turai balene tao. Agaya fa felo. Wala tamai, Amene. wala tamai lama, wala tamai lenataanga. Sele pailonga, uoba aya, sono tato ngaluenga lonanga. Ua tato luga, pio pio toina, wana tolo akarina. Wala tamai, wala tamai lama, wala tamai lenataanga. Sele pailonga, uoba aya, sono tato ngaluenga lonanga. Ua tato luga, pio pio toina, wana tolo akarina. Otea ea e, imau matutele. Otea au, samiloana. Oh, hapa au, otelele aine ipei olea eto. Tapia ngata sinao, Yesu keriso. Beleza tu fata se o vas tau la pasi ya te ne tao. Tato tele ya mate fa ya ma. O le su o so fa inga fa fe nga ma to ina fa fe lo ai fa to atu tato e kale sir ne tao ma lo fa ma losi. Le tu ma na luenga. Fa talo fa to atu tato ma tu pena lo mai mo mai la o no tato Facebook. Talo fa tu tato ma tu ne tao fa talo fa o sunga le su tai senga fa fenga inga to ina fa tua te akono lo tato e kalesia se si foi fo le nei tai to no tato maftanga ta ma se tina se uso la to foi lo fa penana mai mo mai ma tato foi chauninga fa tasi lunga tato page fa felo ia to te o le sofa manu malo Yesu Keriso penana ta pena lo loto le nei tai au tato saune amata tato sauninga penana awane to fa la velave se me ia te oe la sauni la uso fa penana ilina tato foa ai sauni tato a uso fa penana ngai mai ma sanga vai lo fa penana tusi nai suafa tato tua amene haleluya tu va ta se wa ma su la pati tato fa feloi tanga vai olo Yesu a fo tato tua everlasting God si a tua ni mana cha olo tu le olo tua olo mai mana the Lord of peace.
malu. Tato saune whawheloi le ao le kalesia. O ia leo le taitai. Ele eise me mawhai o nā tatou whaia pēa le ai le nganga paia mai tatou. Ta pena ia ilo loto. Hallelujah, Lord. Glory to your name, Father. Welcome, Holy Spirit. Yes. Yes, Jesus. We are in your presence. Fatama o ia fio. Fatama o ia fio mau. E fuala mai tatou le nei sauringa pe ale ai la nganga paia. Au nau ia ilo loto. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. We welcome you. Fill me with your power. Live inside of me. Your living water. Amen. You're the Yes. living water. Meleisea water, water. Never drying fountain. You're my comforter, counselor. Take complete control. I feel my another paia. Uamato ia Lupemalu. Fatumu mato ilomana. I feel too mawiloana. Hallelujah, Lord. Mato tutulai le nei taiao te ma mato te leia mataina sauringa. We wanna mato maraunia ino e wa ole ao le kalesia. Ole ulu ole nei tapuainga. Foi a fua lama e mato ka au mama e mama paia le menei. Sua famanu malo Yesu Kiriso. Mato te whawhelo ai ma fio mai ai le nei taiao. Oe ana le sauringa le nei. Oe ana le kalesia le nei. O tangata o mai le nei taiao. Mato oi mato te utu mai a te oe. A fio mai ai le mana lau whau ma mama paia le nei taiao. Whatumu ai te tono le nei whale. Ai mai se o lau mamalu e ala e lau a fio ai a mama paia. Fio mai e tuina le matau i o mato loto. Ina i o mato i ona awa i a te oe le nei taiao. E ala lo mato kwa manu atu. E ala lo mato whawhatai ma mawimi atu i a te oe. Mato te tuina atu le nei sauninga i o ao. Never dying fountain. You're my comforter, counselor. Take complete control. Lift up your voice, hallelujah. Welcome, Holy Spirit. You're the
le lei, le tua, le lofo, le tua, le famaon, le tua. Fe'etai Maleloto, watumu le olioli ai se ai le lei le tua. O ia tai mai no tato wola, e mai o le soifua le nei tai au. Leu tato mafuta fia yo na luma Fe'etai tama. Fe'etai Yesu Keriso Fe'etai nganga paia. A waifa maoni la walofa, e le lei o e lo matua tua. O saunga le bula whanau, o mato maua le nei aso mata ngofie. No lau tai inga nganga paia e lo mato wola. Wa tai me lo mato wola ma napong sawa ma watu le nei aso fau. Mato te mi ia i o e lo mato tua. Fe'etai e whamaoni lo walofa te le tua. Te leo tu la foa i la whanau. Ia la wafio, Fe'etai lo whamalo longa i se mato tamā whale nganga. Fe'etai le malosi foa e foa i a te ia. Maso la we kalesia atolo mato tua. Fe'etai mo le ola e whamamau e ta pena saunia mo i matou. Fe'etai lo matua tua e lo mamalu le menei. Fe'etai lo e fia fatasi mo la whanau. Ia vi ia o e tamāua wa toina lo popo le ria lo lang nei manau. Nor sisini ese o lo mana Yesu Keriso. Ia i matou matus whapeatu. Fe'etai tele Yesu Keriso. Hallelujah. Praise you Jesus. Praise you Lord. Hallelujah. Ele tua. Ele tua. Taimi malava. Ele tua. Saúde vivi ele tua. Amém. Ele ai se tua tu sama la tua. Amém. Naoia le tua moni. Hallelujah. Praise you Jesus. Ahuna yeswana ni Jesu. Ahuna yeswana na ye. Ahuna yeswana ni Jesu. Ahuna yeswana na ye. Ahuna yeswana ni Jesu.
Hallelujah. Sili oe. E paia e mamalu e matauti a oe lo matu atua. Matu fai pesengo matu sisiwa mapati lima yate oe. Oe paia. E paia. E paia oe le tua ole na faya me uma. Matu te ifo atu yate oe lo matu atua. Hallelujah. Blessed be your holy name, Jesus. Hallelujah.
your name. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. I look around and I see all the works your hands have made. The awesomeness of you and how your love will never change. The words cannot express what I feel inside. I can't describe your glory divine, but as a token of my love, this is why I lift my hands and cry, oh, you're holy, Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Lord,
worship you, Jesus. Glorify your name. There is none like you. There is none like you, Jesus. Oh, you deserve the glory. Blessed be your holy name. Glorify your wonderful name, Jesus. Bibia tu ole tu ole ne tayao. Ole tu e mamanu e paya oi. Silisinio. Hallelujah. Glorify your name, Jesus. Exalt your name, Jesus. We worship you because of who you are. We give you praise and the glory. You deserve the glory. Jesus, I exalt you. I exalt you. Hallelujah. Praise you, Jesus. Up your voice. I exalt you. Hallelujah. I exalt thee. Yes, Lord. I exalt thee. Otahuhu, Lord. I Te fio le vinga e te pale le vinga. I exalt thee, Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Jesus. I exalt thee. Oh
Awatela e lava le vinga, e te pale le vinga, e pulu pulu la wafio le vinga. Ole tua e to tuli ai tuli vai uma e foi ai a tua uma, tu puma manu malo matua tua.
E ala langa me mai fai mana vai lo suafa. E tau ala lo fai la. E paia o lo mato tua. Tama. Mato tele file mui lo vinga lo mato tua. Mato te pati mala langa ya te oi. Awana oe ni ia e whamamau lava. Whaftailo a fio whatasi mula whanau ne tai au. Whamanuia lau e Meleisea. Whamanuia ne mato matua whanenganga. Whamanuia se o asia le nei mana. A ia foi le mi inga ia te oe lo mato tua le nei tai au. Mato pati ia te oe. Halleluiah. Then sings my soul. Sings my soul. Matele sa tolong pati le tua. Ya tata walala mai le ilalo faftai. Ia le tua ngona malu le tua tonol fale nei. Alue vule ngang pa ian nei tayao. Tata wo di swa nga silin tawo tata wo tapo ile tua. Ala spulwa ifa pe taulanga. Pupus fa malo sin nei tayao mo mai le tupu. 1 King chapter 17 verse 7 to 17. Lo il tala finish our fata. If I pay for malos, when you give, you are opening the doors to miracles, increase and breakthrough. Femei ratu ya Elia, to e paua leo le mea ai al fine malantama o na otile. No fe'atau la ona le tua se fa molmole tinase a mai se vai so winway. E ratu fine e mai le vai atu fa yatu ya Elia, to e mai mas poto ya veto so ai, mai tala al fine. To e paua leo le lutanga. Ma le last meal foi le na maoti le. Mela ona le tua mai so ai momua. We all know the story. O le time ya na umai tau samila ona le tua. Na fa manuia ile tua fa mea. Ele umai le falawa le kat. Ele ma vai foi le swa o le fang. Amen. O le time ya tatu te fowa ai. O tatu ta la manuia o le tua. Ele ngata increase. E te va ai fa manuia ngali miracles. Papela promotion ma breakthrough. O ifo le tusi le olo ele tala fine su nemba. Fame na ia faile lau, na ia faile poto, na ia ta pena le tungala mepa, ma le lau e mo lau auna le atua, fe'atau lau auna le atua. Ya kias. Kias se al se vai se fine po ise me o mana oi. Me kias Elia ele se la tam. O le ale tala menino. Fame na ave le atua tam le ungari le. Amen. O le time me ata te fo ai Mauti noa o lo sauni le tua e fa manuia ia te oi. Na te tatala fa manuia nga na te tatala ia. Va venga e tele va ai mo mua te tula i menita ia nga lua te lau auna le tua. See
Matou mata ilo whamau ni tutono matou a inga. O matou lava lelei wa ai melelei wana nofo I melelei. O matou whainga luenga lelei ona oe. Le atua oe ona whamanuianga wai fōa I tupe o matou lima. Whaftai lau whaasof. We thank you for your increase. We thank you for your miracles. We thank you for your breakthrough. Whamanuia lau e kalesi. Oi fo se tasi o masalo salon mene. Matou talo ngaluelo nganga. A matou le practice. Ele tupu yo matou a inga tama. Ya te olvi inga whawalo mamalo neta e ono Isu. Amen. Tanielu ole famantunga ya ole tapinanga sa tapina Yesu mo ema te lofo yo le Tanielu se Tanielu e fapenang tatu nganga Opetaia le tua wana ya tapena me umalaba mo le leio oe ma uli tangata ele I ya isa taimi sa fapenang na tu ua ele tua fape e taua ina whataunu ele ngata ina ia whatino ai sa ia whaia le me siri mo oe ma na ia o ai lunga le sa tau lona soifua talu le alofa ia te oe ma na ia sasa e tangata ma wha o iai le aso nei wata ua le aso le malanga whatupo le tatou tua ai ei mana tua le mele nei ele ngalo oe le tua e ngalo ya te oe le tua isi taimi ai le ngalo I le tua tatou taimi umana e ngalo le tinana fa susula na tama I le si taimi au le tua le te au na imo au na iai never forget you na te tango ulo lima na te tango opo oe le taimi e te mawhati ai ma e tinga ina ai na te tango si oe lunga e sa pai ona fata asia se ia tau atu le alofa le na what by you and me o ia alofa e le tua o e wha maoni e le tua o le atua wha maoni le la tatou sauni ne tau le la ngalu e atu lau pengalu tu fatu le tino ma le toto le tatou tua ale mele nei o te Fe'etau ia te oe o upu ia sa umafau ia le vai aso le famile tua tatou salamo a fai o tuse le afionga pa ia le tua na ia whapea tuai e au na salamo te lo oe e le isa se mamai luma o le tua e le isa se lafi le tua au le mele nei mana o le tua salamo matatou fo ia te ia matatou whapea tama wo usau o le tangata angasara le wo suatu le whengarenga tu fatu le tino ma le toto le tatou tua a maua ta ofi le tatou te talia fatas le la usu atu le pesa le au le Tanielu Halleluiah ma fau ai lava oe le Tanielu Halleluiah stand against the Lord? No one can, no one will. Who will stand against the King? No one can, no one will. Victory belongs to Him. Oh,
No one can. No one can. No one will. No one will. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs. Hallelujah. Belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Belongs to Him. Victory belongs to Him. Belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Belongs to Him. Victory belongs to Him. So we put our trust in You. Yeah, we put our hope in You. You will deliver. You're our provider. I find my victory in You. Forever victorious. Forever we win. I find my victory. Opetaia o sa whanamoina ai. Le alanga. Osana, Osana. Ia manuia lea fio mai le swafa. O le malanga whātukua Yesu na ala langa I tangata malato whapea. Osana I le alo o tawita. Ia manuia lea fio mai le swafa o le. Le manu malo. Ma le sa ili malo le tua. Mo oe maha. E ale nei tai au. I le tino ma le toto lo tato wali. Ma mai Yesu. O I lato uma e talia o ia. Ma whato tua I lona swafa. Na ia matu lea manuia. E ta ua I tato o whanau le. O le tai au le nei. Ia e talia Yesu e whai mali ma whao. Ia e talia foi le tino ma le toto lo tato tua. E whai mauala. E whamamaina ai ma whamanoro ai tato. Le nei tai au. Le la whai tatalo le tato. A reto ma le waina. O Natalia lea le tua whaftai. Whaftai molo tino. Whaftai molo toto. O la ta pena no e kalesia mai mato le nei tai au talia. Le haise ato tole tangata. Au ato toa mea umanava. I lo talia ino I mato lau whana wang sala. Papaia, whamanuia, whaftai le nei tai au. Mato talia le nganga whaftai. Ia vi iai o Yesu. Thank you Jesus. Talia ia le tino ma le toto le tato tua. A uma. Toi whau leo lau whaftai le nei tai au. Hallelujah. So we put our trust in You. Yeah, we put our hope in You. I find my victory in
to Him. Avelo sa pati le tuale le taiao. Mana yo lo tulai. Telo e awe te tu sava no. Tan pena lo tangata mai sauni lela sauni ta to le fe awa le tua ma le fola le tua. E wala le pionga le tua ila na ona. Ta pena le o sauni fia. Pa pena na pa ya tu lo nganga fe mai tana tu pa ya e Molimau mai na nganga yo ta to nganga. O ta to pa na o le tua pa na le tua e fia ai lo na nganga i le tua. O lo sa fa le ne ta ya e na e te fia ai le nganga mal pe awo le tua. E wala tu le ona le tua. Halleluiah. Watu lo loto ile tua le ne ta ya. Halleluiah. Ele ya se si me ma ona ta to. Ole upo le tua. Papena le panga ita to. Yaso ita to. Hallelujah. Lay it all down again. I lay it all down again. Wala yo si ato yo wa ao. Kusto ina to yo kuponga le ne chayao. To hear you say Eta no wala nganga ole tua le ya. Wala le chayao. Tato pape ati. you are my Holy desire. Hallelujah. No one else will do. Nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Find a way. Help me find a way. Bring it back to you, Lord. Bring me back to you. You're all I want. Hallelujah. I need. Mato siti atu la wa wa le chayao. I need Na wala mai lo pia ngano le tua. Ah, no mana mato pa yo sa dia. Mato pa me atu ya. O au na le ngai mato. Ai atu mau le mi inga ya. Beta la yo na wa wa na. La yo ya na pa ya. Ya oi. Ai ko yo pa no lo mai le tu. Pa ya tu le mano le le ya. E ala ile pa wo le cha le tu. Mau le pa me tu. Mana mi inga ya. Oh no, yes. Thank you. Bene mano. Help me know you are near. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever need. You're all I ever need. You're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever need. You're all I ever need. You're all I want. Know you are near. Help me know you are near. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Holy Spirit. Baba taitele lava aganga paia. Ilo vatasi mai matou le nei tai au. We can feel your presence in this house. And we thank you, Lord. Talo aganga paia so swani e matou. Tulai vo mo lau le tai au fa ngai na o me fa ngai wenga fa mo le mole. Ai sau no la wo fio. Le aso fina ngalo mo i matou e me se lo kalesia. Fa o mai le tua. Yo matou no ngona ina lo si fonga i le nei tai au.
Rie mato te to jas. Rie ne mato whalenga. Na wanga leia te na ua le tu. Iwi ia o e ta mai le nei tai au. Ave sa tolanga pati le tua. Pati tele atu I le tua. Glory be your name, Jesus. To you be the glory, O God. Thank you, Jesus, for this great opportunity, Lord. Give it to us, Father God, once more to share about your word. And we invite you, Holy Spirit, to come and lead us, guide us through your word. Give us an understanding. Give us a knowledge, Father God, about your word, because none of us, poto ato toya wa fionga, tu ina atu le la wa fionga le lei mai o nga pa I o lo swafa Yesu. Amen, amen. Ya to liu tagata ge o tafama, fai malole, fa malosi maleta yao. So fero ya tu va talo vatu tatu e kalesia. Susuga sui te tai e mai susuga va fengai ngo faltua. Tu ina mo tu faltua. Lo tatu e kalesia le no fati akono. Na yalo ma fanau. Fatalo va foi. Pe ye lava stamali e fo mal tatu. Sauninga le tau tatu mo le no mai le tu tatu fai sauninga va tasi ai. Amen. Leile tua. And all the time God is good. Amen. Tato tiro le kalena fa Cristiano. Hallelujah. Fa manatu leile so le taimiwa. Anga Yesu. Wanga tu Yesu. Amen. Ile fa tau wina ola nga wenga fa evangelia. Hallelujah. Ile misiona na wina mayai le tuolo tato wali o le sol kalena va Cristiano reminded us le wa matanga ulu atu Yesu ila na malanga fa tupu le tawe tato malanga fa tupu po le asusa o le lau pama na sanga ala langa I tangata ma o fati mai lau o le pama fola ile ala o fiu atu Yesu. Alalanga pa pepese vambai osana o ngale osana. Amen. Vivi le fiato le allo le tua, le allo tavita. Amen. Osana pe ufane ne le fiato Yesu. Next minute, in few days later. Amen. Waswile lato walanga. Fema ya. Fasa tauro ia ya teia. Amen. Ne aia se mamau le vana. Alalanga ma fia. Fatumati e Yesu le fiatu. E mau le alo tavita wa fia mai oia. Amen. All of a sudden, they've changed their song. Swiva você ela pepese. Instead of saying Hosanna, but now fasatauria ya tia. Amen. Tayara le deo tayara tato kalena fale lotu. Tato kalena fale kalesia. Hallelujah. Worship Sunday Otahuhu. Ona tato kalena ole so. Ole asusa. Ole vayaso le lei. Ole fa evangelia. Aftai voi lo vasia ma. Le committee o tato misu fa evangelia. Kusa ora sange la sare wa makanganga Yesu. Fa umaranga duenga fa evangelia. Amen. Amen. Abis pati mo tato misu ole. Evangelism team. Ole sola. O te via fa soia te oi. Ile langona. Ile manatu pole autu. Sauya Yesu. E na tele tulia o ivafo. Amen. Sauya Yesu. E na tele tulia o ivafo. This morning I want to talk about the theme. And my theme for this morning is come to Jesus
He will never cast you out. Amen. Ole fe'au ole aso le nei, ole varaulia wa tuina mai. Tuina mai e Yesu. This morning I want to extend you an open invitation from Jesus to come to him. It's an invitation for all. Ole varaulia mo tato uma. Amen. Varaulia to sound. An invitation to live where you are. An invitation to stand up from where you are. Come to Jesus. Tauia Yesu. Amen. Tele o taimi tele aso. Niso na tau elo tato manatu. We felt lonely in life. Poringa mabagale pewa. Whatever via the ranga. Amen. We bombarded with lots of fitauli. And life seems hopeless to some of us. This morning, I want to extend you once again that invitation from Jesus. Come to Jesus. No matter what situation that you may are right now. Amen. And when he said, me va vitauli. Mwe valongo atu le mafai la tali. Wo ese a wo. Wo le mafai o a inga da tu moe. Amen. This morning, fia vatu rana urianga moe. Sauia Yesu. E nga kele turia o I fafo. E wani si aso o matua maua tatou I ma yoltino. Fapea tatou a meola ale aise fafo. Amen. Tayale nei. E fia vatu rana uria moe. Sauia Yesu. E na telete e na oi. Na telete uria oi. Every time we come to Jesus, he welcomes us with his open, loving hands. Open, loving arms. He will never cast us out. Amen. Yone tol ayono fa upo tol super fitu. O I lato umau fo ina mai a te au tama, e o mai lato ia te au, o ia fo ia sau ia te au, o te le tulia la vai fafo. Amen. Ko vai kau kasia va mole la sugar de au. O I lato umau fo ina mai ia te au tama, e o mai lato ia te au, o ia fo ia sau ia te au, o te le tulia la vai fafo. Amen. Fa mai o I lato umma e sau ia te au. Amen. Ia mas man patpati. Pa fera I sugar fa fengai ngaman faltua. Ia ko va pa osa pati la po wa. Yo le sugar va pegar que dona. Patalo batu le sugar va pegar que por faltua. Viene tu mole no tato feitau la batasi, sugar va pegar ya le atiogie. Ponu di tia fa fo lalo. Avis pat pati mo sugar va pegar. Ya se uma fasato tala tato. Mano va no ria leta ya, but let's continue with the word of God. Amen. Fa mai le tala le. Se mole apa se ko vai kau kasi ava mole. O I lato umau fo ina mai a te au tama, e o mai lato ia te au, o ia fo ia sau ia te au, o te le tulia la vai fafo. Tangata uma e o mai a Yesu. Fa mai o I lato uma e o mai a te au. Amen. E le tulia I tatou I fafo. Amen. Halleluiah. Pea ranga o vai atu. Po ala va papita uli nga te ia leo langa. Po ani mana onga va pito no from oe. Po ame o e fana nau iai. Po ama fatianga. O ati nga e ui ai nau foranga le le voi va e ngau tausanga. Amen. Ne wa mai ni wana uri mo e mo au.
This is an open invitation for all of us. Come to Jesus. Amen. Ora mea la yona. Ta volta to maya Yesu. Amen. Ora mea la the Tawiata to Tanielu maya Yesu. Why we must accept an invitation from Jesus to come to him. Amen. Ora vala aulia lea. O se vala aulia o se whaaloalo mawalunga. Amen. It is a great honor to be invited by Jesus. He is our Savior. He is our Lord. Amen. O se whaaloalo mawalunga. You know when you get invited to go to a function, avalauria e te alu se asufanga ufai poiponga. Amen. O se whaaloalo mawalunga. Amen. Me vole ka ko Meleisea avala uria tatou ko ke poaki fa moi awe ke ma ku ba mai la ka sa tau vala uria ni stangata ai wa mai fa lo ya oi amen o vala uria la ka mai ki o sa ka wa bele stangata awe fa ba ngoanga ko foi rua mo oi ele ka kaula ka ma ku ma mai amen o vala uria le wa mai Yesu. It's a great honor for us, and it's something we must don't take it lightly. Amen. O se vala uria le tau o tatou mratu mamai ai. And after all, o vala uria mai le tua. Amen. O ai ale fialu le tua. Sino lo apa va pek fialu le tua, pe se vala uria va mai mo ai. Amen. Ave se no nga pate vi ai le tua. Halleluiah. O le vala uria wa mai mo tatou uma. Mataya su matasi vai bono su bolvado. Yo tau mai a te o tau umo e tinga ina maftia ya venga o fo ye malolo ai o tau. Then Jesus said, come to me. Amen. Come to me, all of you. Tata umaraba. Fame o tinga ina mamafatia I a venga. What an invitation. O la mera la ka ko wa fuya Yesu. La mera ave fuya Yesu ka ko tira ina ka ko mafti even. Amen. La mera la ka ko wa fuya ave Yesu ka ko kinga ina me kinga ta to loto. Le ve mai o ya o mafti ya venga tinga ina. Mafti ya venga. Amen. Sau ya te ia. O ala avenga wa menga kinga ina. Amen. Pesiri le siri skaka ka va se kikiro maya. So kikiro aku ga yo mata. Wa menga ke ba fakia. Amele. Wa menga ke ba fakia. Amele. Avenga motiva. Le tangolima. Avenga lola pa mawolunga per fa usili. Avenga lo fasi au pule. Avenga le alofa. Wa avenga ki ngofa moi. Awa menga ki bafakia. Ma yo chino. Ka ko kubran ka lo wa wale le akse message ki o fa umare wo. Amele. Wale le akse message. Que sa fua de lo cual lo loco amene la ca no loco por la solución de mesa de fa cawe que a esa no fa aleluya por mai Yesu sauya cha Yesu amene sauya Yesu ele ai se tangata ile taimo Yesu ngalu ya Yesu ngofoi fua. Let's look at tangata mama. Amene. Ele ai se mai na sauya Yesu yonga taimi. Ngalu ele manolo. Amen. Amen. All the sick people that came to Jesus, they went home healed completely. Amen. Ele yaya mazensi o pipili. O tawasonga pupula. O pipili sabavali. O supanga manelo manolo. Amen.
O le whawhinga ve mai ka puna toto. Se fulu lua o tau sanga na mawhatia ni mawhine. But the moment nga pa iai. Ila e o Yesu. She received healing. Why? Nga rato talia le invitation. Nga o le tangata e ma. O le tangata le mana ulia. Nga mai le tangata e utu ai o rato mana. Ai ale u fioki. Amene. Pa fioki. Mai a fio aku. Yesu e vai na filio ai. Le ngara unga ve au le. Vai so le tia. Si me lo lima pe alanga me le ko tomalo. Ya iro. Si me la filo charo se Yesu oki ve mai woki. Amen. Fatula ye Yesu. Ele leva nga umara ku Yesu fakagisi mai maleka Maria. Kama woki ve ma ko nga la salo. Paku Yesu se kalo vai. Kalo vai se wola salo. Le kama au sawele ko pongo bolelei. Wala au solo yung kuva vike se ko pe mas kilo sa Yesu. Amen. Ma Yesu vera yai, fa mai kala ke ke nang ba salo ma Yesu. Wo po fa tu ngamau. Ai ngo vola ko pa di ultala teiga. Ko ga ke ko video la salo. Ora sika Yesu. O nga ko ga fisi ba vale pa pega. Perché mamma la mo fa so fa po. Karunga o kila salo. Amen. Ma Yesu. La salo so baf. Amen. E se bebe nga tai le tua. E se bebe nga tai le ri. E le ai se mea. Oni va la unia mo o ma u tai au le kei. Sau ya Yesu. Au e te masa salo. Au e te masa salo. Amen. E tali Yesu no mana o nga tai au le nei. O le alava le mana o nga nano fa moe. Te tala le mana unia. E o le manatu mana ai a tangata wa wha po. La mera kupu e wa kaunga. Yaki. But ele sina Yesu o lai moe. E sau mro vato tua le tato ori. Amene. E li liwa le tua lo vato tua e vema me moi. Amen. E li liwa le tua lo masalo salo. E fai mamata o tangata e tani tonu lo tato ori e Yesu Kiriso. Amen. Watupu wadi penga tuai. Asiasi perfetta la wonga le tua. Pamarika la figlia lo torua sole. O che lo tangata le sa solga, va le tangata le tua. Amen. Asiasi la wonga le tua. Amen va figlia la a kaka le sa so. O le wonga le tua. Le faise me ia sautanga taure tua ngofo ai moe ai. Faise la sautanga taure tua seva le tesa ka meta zami. Amen. Ai un modia tanga taure tua vai mai kiasi fisilia ia se mana onga mana o ia. Mai tala fine sunema. Le se matama wo matua le sautama. And we all know the culture. Le anga nu onga vo i tangata Opetaia. O se fa maluma le tangata le ai sanga tama. Amen. Ora me tupu fa manuia mbawo le tama. Ara me tupu tama. Ma toyoti. Imagine it now. Fia na kama. Fa mo yanga mai le tua. And all of a sudden, get ia ma yoti. Wala ngo ngai otina. Amen. Fa no noa. Tinga. Mafatia. Ai fa mai sa te fatula il perfetto la una le tua. Ma me te fo ai la una le tua ma tsalo. Nga te fa ola amen. O va la ulia te ala gai. Pole ala va ba onga nga whatever ngoti whatever. We manga kwene mfanga ko ola te tongo ya te amen. Come to Jesus this morning. Amen. He will revive and resurrect it. Pole ala va ba onga nga ngofo moi. Amen. Ma tuol kele waso va so tato galesia.
Ola wa mana o e gol fia fera se parado. Sui mana o nga sau fia fera se Hilux. Parado Hilux, umakluga kausanga yang ada Hilux. Umakles kausanga yang ada Perudo. Umakles kausanga amen. Ele Luciela umafo faumulo batu tuile tua. Amen. And he fulfill it. Ui mai lo toro mana vanga pa mahuia mai atea wa mele. Ele ai se mana onga e frega taile tua. All we have to do is to come to Jesus. Give it to Jesus. Trust Jesus. Have faith in Jesus. Continue to believe in Jesus. Amen. Le ai se mea e frega taile tua. Alvela uria voida, ele popole po osnga ka perfect pekile perfect. Amen. Alvela uria, it doesn't really matter whether you are a perfect person or a perfect person. Amen. Wala uria le motanga tauma le nei le anga la popa e motiva tamau a inga amen. Kakala wala uria sauya Yesu va pega. Por apa nama walalo no langa ngake ngofa mayanga ki akamai ake lor makwa. You are right now in a very low point of your life. This invitation is for you. Come to Jesus. Por I love a situation ngake yai. Afer manato tangata. Se kifa ka komile famo. Afer manato tangata. O oil tangata le anga. Don't worry about the people. Don't worry about what they're saying about you. Amen. Worry. E aro tani vara uria mai Yesu Kristo mo. Amen. Umma arkala kama kikira vana kama fe maya taba mai umma vanga o. Amai umma me kawia cha. So what if you feel alone? Papa tu along taba. Ave umoro tamana share no ngatari. Ako ke loko. Fa pero ngatari. O mea yo bakulong tama. Amen. He spent it all. Enjoying life with his friends. Party all the time. Until he came to the lowest point of his life. Amen. With no food. Why me food or pigs. Amen. Bakumeya pua vakua ila kamera. Aile came me the amen and Akoya Kamaya finally came to his sense. And then he went back to Jesus, to his father. He went back to his father. Why naga ko kalesia? Or the came in a kamanero kama. Fapera yo me maron kamara fa my no. Maybe Cosini Omega Kaimere Batali Mayon Kaba. Amen. Omega Taimea. He never experienced before in his life. Life Akali Mayon Kama. Orea. Amen. Elega Kakabono Kaba Fafelo. I don't got any part. For Yakurkana Kama. For say a year of Wakari Sevai. Sevai Island of Sevai. Amen. The son never experienced those shoes before. Expensive shoes. O se vai o me singa ia le rangi vakalanga tanga to sausa o ile tua abene saunga mureanga ia ile tua o ke popole por arkuranga nga ke ai na saulo kamale mo kwa mongi pua mongi papua amene kama ya mai de ofutala loa o me singa le rangi o me ia vakakala la vai tangata ngata tangata tupu marori febeno ke makakala oye ko ku ye usalo watari ngoki yola le lo dewa maua me vai le mama ngatai mama ile per mama pari amene mama le ngafata di tali mai maltama hallelujah ole mama ngatai mama amene umanova mai vai le povilane. Why the povilane whatever pepese fasi. O mai la ia.
Se tato fai ainga vatasi mo lo watari. Sa le loa leo toe mo sa oti a leo toe. Ola mai. Amene. Marauria o tala mo oe. A etaria marauria tai au le nei. E fa tepa oe Yesu. Fa ofu oe Yesu. E fa mama oe Yesu. E fa se vai oe le tua tai au nei. I mea e te le i o mu mua iai lo walanga. Amene. Awana me fai ole. Tani ole bala auria. I lo fatu tua. Nonga lua, ai sean me ka uai mai te tau ai. O ngā kako mai a Yesu. Amen. We all know. O longa lo faya. Ele liliu. Ele liliu. Ele ngata ele uma. Roma varu tonsu, varu tonsu river. Awawa o mautinoa. Ele mawhai le oti po le ola, po a ngelu, po lii, po e malolosi, po me ne iona po mea tali, po le mawalunga, po lo loto, po se tasi mea na whaia, ele mawhai ia mea na whaate ese ina mai tātou, i le alofa o le atua, o lo ia keriso Yesu lo tātou ali. Nei se metas. Amen. Ele ai se metasi. Nothing can separate us. Nei se mema fai o ngatu ese se ina I tātou. Mai lo tātou a tua. O le kei mea ke sawa ia Yesu. O le kei mea te Tanielu walauria. Amen de. Halleluiah. Pa mai kana kuspaia. Ele ai se metas. E ngā ke tu ese se inga I tātou. Amen de. Le ai lava se metas. Pepese longa te mandatu Yesu ia tia. After denying Jesus 3 times. E no mandatu ai longa te amana ia Yesu. O ia manga ia fala ka Yesu. Ora va ku Yesu pekelu. Era eu so mai le ka ke mo e. Va ku Yesu se pekelu. Mai Yesu, o mai pekelu Yesu. Awe ke popole. Ma vai la yei la ori la. Aku Yesu se pekelu e. E me marca la pekelu Yesu. E kari kongu yei la mera fai. Po fera va, po afenga kai ke uyai. O ke kuya ukua. O ke kuya ukua pekelu. O ke le alo, o ke le pepe, o ke le lapi, o ke le sola. I will never leave you, Jesus. I'm going to be with you all the way. And then Jesus turned around and said, Peter, ele vivili moa. Se eva fiti va tolu mayatia. Ngale va viki va kolu va longa kukara ya pekelu yung karinga amene. Alo karinga petelu va mayale mo. I mechi pava peo o emba Opetaia. O angi kala ngonga ye. Yeshua le faola. Yeshua le tupo le langi malalang. Kele ka kala ka ki ngonga pa ya Yeshua. Jesus, I'm gonna walk alongside with you. No matter how tough. Wala bekado langa. I will never deny you. I will support you all the way, Jesus. I can't walk on my camera. I came here with my grandma. Mia Jesus kanga. Let her anga Jesus you chata. I've been very kala a peteru. I got a thing. Sorry. O fela mai ngo ai o como Jesus. Kakaya. Poi mai. Pepe que lo voy le ai fa mo. Ele wa. Pero ele que chama forinho. Kama mai le ai. O le ira. Me pega se le wau. O era uso masanga. Por mais que senga o que umie pupuro uso masanga. Amém. Fa fiki va kolu. Ai viviniro mamo. Amém. O dio lo ngonga pa ta o peteru. Fiamoa. Fiamou. De que fiai. Amém. La la wa taun peteru. Yonga ngona. Ilonga manga e kalo fai a Yesu. Pa mo walu pe kelu kangi lotu. Wala ngonga lo fai a Yesu. And at the same time, I'm sure
Jesus will not gonna talk to him again. Awoi. Ai fio mo Yesu mo de ko mau. Ko so ya so. Ba ko beki. Ai sa wo Yesu yang ya amen. La sa wo Yesu yang ya hallelujah. Amen. Polea lava le mawalalo malomanatu. O el tangata utura foina. O el tangata le to yamla ina. Amen. The invitation this morning is for you to come to Jesus. He will never fail us. Our friends may fail us. Our relatives may fail us. Jesus and Jesus alone. He will never. Amen. Pa fiti va tolo petelu. Ele fail le Yesu le matanga petelu. Aisea. Pemel tala tuspaya. Amen. Ele ma fai ese metas. Ele ma fai. Ona. Tu ese ina ita tomo tata watua. Amen. Nothing can separate us from our Lord. Ele ma fai oti. Ele ma fai. And that's the good news for us. Christian. Receive the invitation. Metalitonuai. Po fair yo ya ni fora nga. Ele tura for ia tatou lo tatou watua. Amen. Menon tolu samia ni mo miega ko maya Yesu. Masala ki ko pa ngava pe ya ko ya lu fo wo ka Yesu. Yes. You right. Akelo. Ko kela ka ka Yesu ai ngasu el ko ngala nga yo lai. Ole makwa ngasua. E vai vor mango que raso que fez song nga mosua. Amen. Aro san fa nga ka funga I go makofa. Sorry. You will walk wale asu nga mosua mo mapo. Amen. Vai da, e fez song mo nga mosua. Halleluiah. Ale va ai nga ka kuro bo manga kuya. Wa ngasu le nga rai. Wa makwa fulia sakange pa kali kongu. Ele ko yo o e selelei. The good news for this morning, our Fabreaka was Akangi. Our Fabreaka was Akangi. Amen. Menon Kolu, Samemo Mieka Komaya Yesu. And Mobiaka Komaya Yesu, I say, Lango Yesu, Poa Lava by Tower Soifuanga, a lady Liu. A lady Liu. Amen. Jesus stays in every season of life. Ele liu. Tem meu pegata. E ya Yesu mutato. Amen. E ya Yesu mutato. Mozo temi galo fale ba fa taule fam sino sumaleono. Foi o polo sumalevalu. O tana basani. Rata na basa ni samba soni. O le tangata nga malosi. O le tangata nga whamruia iai le tua le malosi e le iai seisi tangata ola. E tu sama soni. Ai wana wale ustai sama soni. Amen. O le whea ngai lola i o sama soni ma pupuanga. Whea ngai sama soni ma whainga taa. Pamaiwa, toi lalo le tele o taua. O le aitanga marosi. O fai malie a kualonga marosi. O peon mea ulu a tangata. O a amu e tangata. A o whewoi ko kama Samsung. Whewoi ko kama whemaya. A kaumar ko fia ape. Ko kasi e mangu maro. Where is he now? Amen. Pemea sai te malo I tonu vai pou kongo falelea. Le malu le ka po ye ka kai. Pemea toi pu. Pular ka malo o pe atile tu tama. Alo fa mai fa mole. Ko ya mai kasi ase malo si atia.
se o tau e tuai tangata ngai kusa o malembea ngā whalako whai. Amen. Ngā tali le tua. Yes. Awe sa tōra ngā pati vi ia le tua. Foa ia le tua le marosi. God granted. Awe le tua le tali o na mana. Pai mai tana tusi pa ia. O le kaimi a ngā ka leper ka maropo ngai. Pai mai e toa tele tangata ngā whioti tu tono le tempo ngā. Ngai lo tangata ngā whasiote Samsoni a o iai longa maras. Amen. Taimi o veiga tā, au e ke masa no salo. Ine vana uria wa mai mo tātou le tai au le nei. E a fia mai ale atua matali o manango. Po le ale whainga tā le au langa ma le situation ngai te iai. Amen. I taimi o le whāna noa. Fe'etau pe le fale mo mua Samuelu. Ma tau po mo mua tato lol tala iai. Tala iai ya. Pale whawhina ia ana. Amene. A amu iai whawhinga na ngu. Kele iai tala. Whawhinga whawai. Le bosa whawhinga na le whangau. Pese. Yoi kakoi ole. Kakia sau pe le ngufungufoi ole. O wano aia tangata e peo tangata o whamalai e le tua pe a reisa katama. Peo tangata e reisa katama e peo me vore vaku whikisunema. Amene. O whano no le loto ana. O ti ngā le loto ana. O mawhatia le loto ana. Amene. Le turafua e le tua le ai. Te talo ana i le tua e mai se tama mo ia. And the condition mai bo ia e toi whafo ia tu mo le tua. Sa tali le tua. Ave ese le tua. Sui e le tua whanoro anga na whapine. Pavoisia lo rioli. Pavoisia lo na whamoemoe. Pavoisia lo nga mita. Pavoisia lo nga mamalu whatina. Pape kai le tua wa maua sa tampu. Amen. Se me oi fango ngoi. Soia Yesu. To ave Yesu va no loanga. Amen. Awa kalu ave ni si fike fai kala uma nge wo so uma ka ave ka wa nga fike uma fikiang. Amen. E timer pongi sa. Soia Yesu. Eli solo ka vika wa petfu solo ka vika pero skupu. Sulu solo ia. Spero ngola. Awari ka kala kuria ka vika. It's own son. It's own son. Tule ronga tani. La fa ngawe ronga mangava. Tule va shoti. O manga altama slow my forward maro. Amen. Wo i kai mo kwa falonga ku ka vika wa pongi sa tolonga rangi. Ai na ngata i ba mai ata bita. E o I lava I no somebody vano na toloti. I fear no evil. Tede fefe se mekas. Amen. E ke kalia lor bara uria le mo oil ta ke le fefe se metasi. Tede fefe ai se a. Ole tua le mai vara ele se vara uria le matangata. Amen. Ke le vara uria matangata e alo lo akwe kianso mai oi. Amen. Vara uria mai le tua amen. Pau alga come fai te lio vara uria. Le saula ile le tua. Sa mo lo roto va tua. Sa mo lo le masa do salo. Amen. Pamaya Awa fa pela vana fa mai ole tu la langi. O ya wina mai ai no na tani pele to das. Amen. Kasi la kari pele. A tau pu pele lo vingo le fatu a tole tua. Lo na tani. Amen. E vai na ia kioi. Ine vana uria le. Amen. E ke lo vana uria le ai sa Yesu de tu la foi. E kere masal salo, aisa, we o oi ronga tari. Ngai au mai,
Amen. Ele ni liwe le fo ele alo le fefe Yesu. Amen. Ele fa tonu unga. Ole atoanga le bana udia mo tatou. Pe o sa tauro. O sa tauro. O pangutanga yo ga utafa. Amen. Luka nusu matolu fa patolu iba fa. O le tasi foi o ena pango tata, ua whātou tauina, ua upuleanga o ia te ia, ua whapea mai, a whai o oil keriso, ina whaola ia o ia te oe a toa mai ua nei, a ua tali atu le tasi, ua vavao ia te ia, ua whapea atu, e te le matau ea i le atua, ina ua tātou sala whatas, ua tonu lava la tā sala, a ua tauia mai i tā ua tusa ma mea na tā whaia, a o ia nei, e le eise me tusa na whaia ia, o na whai mai le o ia, Yesu ia e manatua mai au, pea e fio atu lo malo, na whetalai atu le o ia te ia, e moni, o te whai atu ia te oe, o le aso, ta te whaatasi e mau, ma oe i le parataiso. Amen. Malauria Yesu pangotanga yung autafa ilungo sa tau. E ngani atu pangotama Yesu, ngay, not tomorrow, today. You and I, you will be with me in paradise. Amen. Ore malauria lola. Malauria mo tatou. Kalesia. Ora se meo e mafatia ile nei vai tau. Ora se meo lete mo mi ale malauria lea. Pio susa ngaruenga. Ese garuenga ngake moi michi ke fiambaua. This invitation is for you this morning. We mga kuambe ukura fo inga we. We mga kuambe pe wa. Le mga kumado wa inga ya kio we. We mga kuambe pe o suspend oilo we kalesia po arava mapuanga. We mga tuame awe. Pe ia le kaungo koe sa fai. Amen. Sau e talia Yesu. Sau e ave ya Yesu o mafutianga na. Sau e ave ya Yesu o tingana. Ele ai se tangata na sau ya Yesu. Iona taimi. Na foi fua. Na talia Yesu i mea uma. Even death. Na talia Yesu. Kero eva pe asa kangi wo umai mission nga Yesu. Wo kangu Yesu ko mau. Aka no masakan. Aka fa mai la sakan. E wala. Pela yelo fia asa. Pela yelo fia kama. Lawa oki. Ke isakan. Ke isakan. Ya ku figa va merkala langeru ele oi nei oia. Watoe tu oia. Amen. Watoe saifua oia. Amen. Por bala uria le ola. Amen. Ele orkunga mauri unga gako. Ole ola. Ole ola. Amen. Pare fuala. Le ola leva kan kalimo mo. Tua totunga mau. Ina utali le bala uria le tua mo. A vai ke le talia Yesu be mari mo ola. Today is your day. Come and receive Jesus. Ava fonga mo volunga pega tfailangi. Bala uria le mo oe. Po faila kuka ma esensila mai po fela bana te yai. This morning I would like to extend this invitation to you also. Come to Jesus. Come to Jesus. E lei se mea whengatai le atua. O tau e haonga. Me ave le atua to mana onga. Pe peo to manatu o whengatai le haonga. Au e te papole se me tasi. All you have to do is to come to Jesus. Give it to Jesus. Amen. La se me tasi e whengata i le tua. E le tua tali o me uma. Amen. Amen.
Lei se metas e whengata i lo tatou wali. Mamatala le foi e whau ia sunga tui ina lewa yaso ia mai awa ia vi ia le tua. Amen, le awas pati mo sunga tui ina o kere ta ua tua le ngoa. Se tau loa le ngoa la sane la sa. A sunga tui ina la ikir whanga. E se me whengatai le tua, nothing. Nothing. Amen, au struggle mai foi au ia. O struggle mai au sa wa onga o whangaronga factory. Me umara wanga ui mai ai ngai. You know my story. Started from strawberry. E o mai le leo poi. Wharaka wale I Sivapa. Ele umai ngaro. Whatua tua I le tua. Ele umai ngaro. O ma fo fo ke fo ira onga e koe fasea o mangaku. O so ma sa ke live mai ke le ma faia la onga. O la va venga le ma faia ke le I u le le wa onga sambo. E mo ia nga o lunga ya onga mo lunga ke le passi sa skusi. E le passi sa yui. Anga ye ma se tapu vi e le passi fo. Sau I le ma fo sau le ma mai mo lo kai mi. E umai fonga ke fio kongi student loan. You can't do it. Your English is too broken. How can you write essays? How can you cope with assignments? Knock it out, boy. Then fai fai. Pananga urora para uria mai le tua molo wolanga. Para uria le. O le tua, o la ia le poto e ngatai poto. Amen le. O ia le malama. Ai o wauta di tonu le wala uria nga. E le mwhai se mea kasi ngau fia. With the support alo ko rua. Ia mese siau whanga ura ki ngā kaimi. Ping ia ngā ruenga makam whaida o. Ping ia ngā ruenga makam whaida o. Amen le. Oh, yes, go ngai ke fialu ke fau fialu mamakara kapi. I sacrifice myself. Ke le asko ngai whenga e a onga mare valu kaupo. Amen le. Nga ma whai e whai ki a poro whako I lalo. No, tupulanga. Don't allow any negative thoughts. Amen le. Destroy le mele. Mga lay down le to molo mga ai. Ka wale mea, fa sao le leo wala. Sa wali ala le atua. Amene. Mai alu e pesul mea ngau watu le atua ia te oi. Halleluiah. Le aso pa manguia mai le atua ia kia umura uto mawhai. Mo walu e tali lau, fasipet pa nga maua. O ki kilo mai rengo fokus ka kumawhi fea. Molongo whanatua. O ki kilo mai lo ko rua nga sacrifice. Ma siau whangau, o pongou lea. Kangi lo loko, whawkai lea tua. Se tua ngā whamaoni. Se tua ngā alofa, se tua ngā tele. Amen. There is nothing impossible I lea tua. Paur kako me whai, sau ia Yesu. Sau ia Yesu. He has all the answers. La ya Yesu tali mala wal menga ke mga oi. Amen. La ya Yesu. Le se metas. Le se metas. Le tulia tatou I vapo. O tatou ai le ka ko kuma I vapo. Amen. O Yesu. Pamagala kuspaia. I will never leave you nor forsake you. Amen. Come to me. O tau e mawhatia ia venga matinga ina. Mawhatia ngaltino. Sau ia Yesu. Pa umana unga tae au nei church. Wala uria ngā mo tātou. Aba pe ngā whea kusa vāenga wala uria mo el tāu ngai. Kere kau whakari se pesi. Pe ala wa se vāenga la unga ngā. Pa ia tui lau roto. Sau e tali. Le wala uria Yesu mo oe. Sa we tali
Le valauria mai a Yesu o io le tuo o tua. Mafatia ia venga, o a venga ngai ke mafatia ai. O a venga we manatu wa mamafa we le mfayuna ya moina. Amene. Kama Yesu wa mai amara wa mo mama ia. Amene. Yesu. O ai fia ai ma fia fingu. O mai a teo. O ye mafatia i mai o le tino. Sau ia teo. Sau ia Yesu. Amene. Para o tato kale sineta ya tato tutula ai mai. The message for this morning is very simple. Amen. An open invitation from Jesus for you and I. All we have to do is to come and receive it. Moini o whanga ne tai au. Si o lima i lea tua. Usu pese le au. Tala lava no moe. Sau ia Yesu. Asa mea. O mea talo le tai au. Sau e ave ia Yesu. E vatani o ia moe. Awe te manatu mambari manauria. Sawe ave ya Yesu o mafutianga. Wale manaoma. Sawe ave ya Yesu le fatani boe. Saula ia Yesu. Aba pega que pese a esse manaonga ya te oi. Sawe mo pese tano mo el tano le. Yesu. Owe tula no yan. O ini mo tato. Fonga ma bol. Fonga tau le Meleisea. Te lo ele tua. Tanto tama. O lona lava fina ngalo. E lo fai te oi ma. E mala e fasa loto ta ua. Ai mo miel ta tali atu de varauria. Ala tu Yesu. Vai atu ya sakayo le lunga lau. Vai tala Yesu ya sakayo aluia I don't fali. E umongo ratu le ya te oi. Amen. Angale tali sakayo le tala Yesu.
Menalu lo sake o walu le fale. Nga fio tu leo Yesu. Pero ai mo sake ona na receiver ye sake yo famanu yanga mo bielo tani. Meleisea. Well, I'm going to know from away. You need to answer the call. From Ulalo Tato Lotto in Moletu. From Ulalo Lotto. Over there, Manatu Amera, okay, Yame Uma, knowing that you are not okay. If I form the Opetaia, if you're sick and tired of being poor, come. Afewele lava tatali lo mai so Tanielu. Afewele lava tatali le lava so la fa soa e tani de varauria. Faiwele lava ta wivi pea malongona mamanacho te fa pe ifo that you are no one. You can't do anything. Come to Jesus. So ile tu le neta yao. Never know auna le tu tatalo mo oi. Aweti to yalu le fale ma ave o avenga le fale. So we ave ya Yesu. So we tu ile tua. Say famanuia le tua ya te tato le neta yao. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. See you out there too. Tato illuminate. See you out there too. Trust Him. Trust Him. Trust Him. See you out there too. Fatwa tua. Fatwa tua ile tua. Etali ile tua ile umanaoma. Fatwa tua etali ile tua ile ututalo. Awete masasalo ile tua. Malawa tusumasute time afifi awa bolbole tua. Shumai. Tatolu manei Talitonu ile atua Elo ya matongi tali otomunaonga. We don't have the answer, but la ile atua tali Shumai lumala venga renga vangole Toina shumai Sinungo tato lima Olo ideile mamalo le atua. The presence of the Lord is in this house. Amen. Olo inei na tole tua mo ine ufonga. Sio ro lima tato le te lumanei. Nga oya te lor mafu anga ngalenga isau. Only you know the reasons why you come forward this morning. Sio ro lima o te popole. Oute popole tangata. Olo inei le mamalu le tua. Olo inei le mamalu le tua tayao le nei. Famanuia ya te oe. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. The Spirit of the living God is here. Spirit. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Can you turn with a lotto? Can you turn with a lotto? Spirit of the living. I want to hear you forward, Father. For the fresh Spirit of the living God, for the fresh on me. Spirit of the living God, for the fresh on me. Fill me, use me, Lord.
mātou tamā, mātou te tano I lau fio le nei tai au. Whawhitai tele mo lau upo mo mātou. Tai anganga pa ia lau ngalue mai. Ai mai se whawhitai le tua mo au auna. Nā rātou tali le tua le walau lia le nei tai au. Tamā au te talo whapitoa mo rātou. Nā lau fio te sina fio rātou manaonga. Pa mo mole le li io oio le tamā lofa. Oio le tamā anga le lei. Tamā e tali o rātou manao wha mo mole. O alama meo mo mi ai le tua oio le mātou tamā. Mātou te leo. Tau tua I se tua e u mai le tua I mātou. O lo mātou tau tua I le tua. E sapa sapai o mātou manaonga. E teimi uma aso umo lo mātou wola. E soifua pēr lau a fio e whawawau tama. Whamanui e la tō te dotas. A pēo nā ngai mai le nei au le tua tali lau wala au. Le li ia whamone mole. Au e tula fwa ia I la tau. A iai mai se tasi tono lei whale ini mana onga. E whainga tāle tua o nā ngai mai luma. Tamahe le a whaina o te talo. Whamone mole. Papai atu, papai ane, papai ifo a olofa. Se e lave ai, se e whatulai. Se e whasa loto. Se e te tala ni no tanga. O whea ngai mai la tautama. A manuia le tue matua whale nganga. Matua le vatasi le tai au matua te talo mo la ua tama. Le ria siti atu no mo la ua fio. Le no wha li I le atua. O lo fatu noa. Tama e wha manuia yo matua whale nganga le tai au. Iai lo wanga le leilo matua atua. Na wau na foi ma falitua mato ma futa le tai au e fa manuia o e tama sile yo au to e avela ia lele tua no vi inga le tai au Halleluiah Lord fa foi de vi inga le tua Glorify your name. Let's say atu Mātou e whatau wā. Ia vi ia oe whawawau e whawawau lava. Ala langan whanau le tua. Ei